L'Espagne est l'un des pays les plus visités au monde. Les touristes y vont pour le soleil, la plage, les tapas, la sieste, la fête, pour les corridas spectaculaires et les spectacles de flamenco. Pour ses habitants, toujours accueillants et détendus. Bref, c'est la destination de vacances idéale. Mais cela n'a pas toujours été ainsi. Pendant des siècles, le pays a souffert d'une mauvaise réputation. Dès le XVIe siècle, l'empire colonial espagnol, qui est alors en plein essor, est dénigré par ses voisins protestants. Les Espagnols ne seraient pas seulement brutaux, on les accuse aussi d'être paresseux, cupides, perfides et arriérés. Cette propagande anti-hispanique, que les historiens appelleront plus tard leyenda negra, légende noire, trouve un large écho pendant plusieurs siècles. Notamment en France, où va apparaître l'expression xénophobe « l'Afrique commence dans les Pyrénées ». Oui, vous avez bien entendu. Cette expression présente les Espagnols comme des êtres non civilisés et rétrogrades. En 1868, le diplomate espagnol Juan Valera s'indigne encore. Des étrangers m'ont demandé si on chassait le lion en Espagne. Ils m'ont expliqué ce qu'était le thé. Et des têtes pensantes ont déploré que nous ne dansions pas tous le boléro, le fandango et la cachucha. La guerre civile espagnole en 1936 et le régime franquiste qui s'ensuit ne changent rien à cette image négative. Au contraire, l'Espagne vit repliée sur elle-même. Mais dans les années 1960, un tournant s'opère. Pour renflouer les caisses de l'État, le gouvernement décide d'ouvrir le pays aux touristes étrangers. Oui, mais qui a envie de passer ses vacances dans une dictature? Sous la direction de Manuel Fraga, le ministère du Tourisme et de l'Information élabore une campagne de publicité très ingénieuse. Voyez plutôt un torero qui combat dans l'arène, des hommes et des femmes en costume traditionnel sur des chevaux, un village de pêcheurs isolé. Curieusement, les affiches ne cherchent pas à évoquer une Espagne moderne et progressiste. Manuel Fraga et son équipe misent au contraire sur la tradition, le folklore et le ciel bleu. Des motifs qui semblent renforcer le préjugé, largement répandu à l'époque, d'une Espagne arriérée. À cela s'ajoute un mystérieux slogan. Spain is different. L'Espagne est différente. En anglais dans le texte, bien sûr, car la campagne vise les étrangers. De toute façon, les Espagnols n'ont pas les moyens de partir en vacances. En quoi l'Espagne est-elle si différente? On ne sait pas trop. Mais le choix suspect du mot « différent » cache en réalité la pauvreté évidente dans le pays. Les conditions de vie des Espagnols sont juste différentes. Le slogan est un coup de génie. La campagne un succès total. Résultat, les touristes affluent et depuis, des millions d'entre eux envahissent chaque année les plages des côtes espagnoles, les villes et aussi, bien sûr, les petits villages de pêcheurs isolés. Aujourd'hui, certains Espagnols regrettent peut-être cette campagne publicitaire à succès. Le slogan « Spain is different », lui, est entré dans le langage courant. Quand une file d'attente s'allonge à la caisse d'un supermarché, ou bien si on juge la bureaucratie trop lourde, ou encore si un voisin fait la fête jusqu'à pas d'heure, il arrive d'entendre ça et là un ironique « Spain is different ».